Yang disutradarai bersama Bang Wandi Putra NS dan masih bersama pengarang cerita bersama Bang Bule dan kawan-kawan. Pada malam hari ini kami serombongan akan membawakan satu buah cerita dengan judul Adu Domba. Selamat menyaksikan. Buset, bukannya bangku bisa pecut, tangan lu bisa pecah bego. Iya begitu kali. Siapa lu sebenarnya? Lu siapa? Buset, gua nanya lu PA, gua nanya lu tolong. Bego kali lu ya. Ada lu tolong banget lu. Gua nanya lu. Iya. Gua nanya. Nah, siapa nama lu? Ya lu. Begitu aja marah lu. Buset. Buset aja gua marah. Karena gua udah tahu. Ya udah begitu. Buset. Ya lu. Udah ya. Biar kayak gini gua pernah atasan lu tahu. Katanya di atasan dibanding gebuk begitu lu pakai barang. Lu gua kagak berasa sakit. Bagi lu kagak sakit tapi bagi gua sakit, Rek. Lah iya lu kena digambar, lah gua mah kagak. Ya, makanya gua kagak. Ya, kesian deh. Kata besak. Duduk. Maksud dan tujuan apa lu sampai ke tempat gua? Begini bilang aja, Pak. Benar. Kalau kita sedangkan Itu namanya petulah. Cari petulah. Kayaknya jatuh ke bawah. Jadi ngangkat lu udah ketipan. Ariando jatuh. Itu bukan Ariando. Ali Bego. Jatuh. Gua mau sama lagi di dalam. Itu orangnya sabenan. Lu kaca lu, pecah lu, kepala lu, jatuh lu. Siap. Kita pakai yang benar. Mau tidur. Woi, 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 woi. Salah, salah. Saya lo pakai kain, mata mau kemana? Pakai kain lu. Ya, pakai kain lu. Ya, Pak. Aku punya Edi. Punya edit. Kamu orang depan di depan udah bener. Diam diam. Masih ada Edi. Ya, ya. Tuh, kan? Nih, nah itu. Nih, nah itu. Satu, dua, PA. Itu tuh. Eh, Ngapa? pegangin. Gua gak ketipu lagi. Pegang dua. Pegangin. Nih, kan deketin ini nih. Tuh, kan tuh. Kamu jago, jago banget. Buset kekencengan. Ya kalau kanan situ jatuh lagi, jatuh lagi. Duduk. Ya duduk. Buset, gerak gua. Musik nih. Malam itu. Kenapa? Habis. Ngomong apa, Gus? Hisatsu. Hisatsu. Ini pesan Gus. Buset, berapa? Lah kalau, Kali dia ngomong. lah kalau, lah kalau gua diam tuh, iya, iya. Kan tadi mic mati. Kita gua tahu aja. Ayo. Sakitnya ku di sini. Aku ada di mana? Sakitnya ku di sini. Ya elah, ha elah lo. Boleh. Apa ya? Apa ya? Lu datang kemari mau apa? Hah? Datang kemari mau apa? Yang berdua sama bule. Ya mau apa? Mau kabar. Besok lu jangan bawa kabar. Apa? Besok lu datang pagi-pagi ke rumah gua. Iya. Pas habis duduk subuh. Iya. Bawa bak gua. Bang Ugut apa tuh? Mana? Kita nuntut kembang duren. Ya. Enak banget pagi-pagi pulang banyak kita lagi Ya aku ngumpetin karung. Ayo beli nasi, beli 20.000. Bajunya kayak tukang tabau. Tukang tabau. Tukang tamu, Hah? tukang tamu hijau, biru, gua biru tukang tamu. Tebakan. Tebakan apa? Apa bedanya orang perempuan sama orang laki kalau lagi kencing? Apa bedanya orang perempuan lagi? Tebak bayaran gua buat lo. Kalau orang perempuan kalau kencing nongkrong, Terus orang laki kalau kencing diri. Ah, orang laki ada yang nongkrong. Ah, lagi kemarin gue lihat di sana lagi diri pada kepunan. Udah, gua mau kagak tahu dah. Ayo, apa? Nih, Ya. dengerin. Kalau orang perempuan kencing, Iya. ngeluarin air. Ah, iya. Laki. Kalau orang laki-laki kencing, Hah? keluarin barang dulu, baru keluarin air. Kalah satu sama gua. Nah, kalah satu. Satu, Le. Udah kami gitu ditebakin. Eh, buah-buah apa kalau dikatain kagak marah? Jengkol. Bukan. Iya, nggak ketebak nih. Buah apa, Le? Buah apa, Le? Ayo, buah apa lu? Lah, Berenuk, berenuk, berenuk. Bukan. Lah, berenuk. Eh, bukan. Lah, berenuk lah buah apa? ya? Buah kamu. Bukan. Buah apa? Buah jambu med, bambu monyet. Buset. Maksud lu? Lah dia dikatain no jambu monyet. Iya, Pak. No jambu monyet, lo kalau lo tuh monyet. Lu masih main di gua? Iya. Gua masih main di orang. Enggak, ayo. Apa sebabnya orang wadon pakai kutang? Apa sebabnya orang wadon pakai kutang? Oh, iya, Pak. Kalau kagak pakai kutang udah bocah. Bukan. Bukan. Apa? Kalau kagak pakai kutang ngegawe. Apa lah? Kagak bukan. Apa? Apa? Lu nyerah. Kalau dibungkus pakai daun pisang, dikirain uduk. Lu meau. Dan emang ada percis banget. Lu coba bengkok gini lo. Iya bener yang kalau kita bengkok nasi uduk. Makanya goblok jangan dipiara. Gua kalah sama tete. Eh, apa sebab kebo kagak meludah? Bom karena udah Ya. sebab dia ngiler. Bukan, Bukan. bukan. Kebo apa sebab kagak meludah? Kagak meludah. Nah, Karena kalau dia meludah, mulutnya. nah, iya begitu. Bagaimana? Mulutnya. Bukan, Kagak bisa apa? bukan. Kalau kebo bisa meludah, lu lihat di depannya diludahin. Jadi lu main kebo. Eh, kebo Kebo ada kakinya. ada, Ada. Kambing ada. ada kakinya. Ada. Kucing Ada. Mengapa ular nggak dikasih kaki? Ulama panjang kakinya. Panjang, panjang. Banyak, banyak, Panjang. Ah, banyak panjang. memang tambang. Bisa kan lu? Ulah panjang apa yang ada 9 meter. Mana? Kamu kan begini jalannya tuh. Tuh, nih ular nih. Nih, tuh, tuh. Eh, kebo kakinya empat. Empat. Kucing kakinya empat. Di depan ular lagi ngelingkar, coba kasih kaki. Iya, ya, dia catok ya. Coba gua lagi ngelingkar. Nih, kita ini. Iya. Iya. Jadi mobil kita. Iya. Panjang. Jangan kasih kaki. Iya, dicatok. Lah iya juga ya. Goblok dipiara, ayano lawan. Ini lu PA. Kenapa lu? Kagak, Bang. Buset story mulu sih. Sekarang ini kita lagi mana? Begini. Ah, Kedatangan lu sama gue gitu, Bu. Benar. enggak ya. Persiapan makan kita udah habis. Memang persiapan kita semua udah habis. Lu tahu kan? Kita rampok begal punya buat. Nah itu udah nggak usah dibicarakan. Selama kita nggak dipimpin sama si Tata Subrata, pimpinan kita yang orang udah bermasyarakat. Enggak. Ya udah orang Kita kaya. usaha selalu nihil, Nah benar. selalu gagal. Nah Gua merasa sakit hati sama si Tata. maksudnya Macam-macam sakit hati. Gua mau hancur, gua mau hancurin rumah tangga dia dengan cara gua. Oh, gitu. gitu. Karena kan dia udah enak hidupnya. Dia udah enak apa kali kita sama kita? Kita di dalam hutan. Ini dalam hutan, Berbulan-bulan dia udah senang bermasyarakat. Benar. Apa kali kita sama kita? Kagak sama sekali kita. Sakit hati gua sama dia. Orang masuk rumah kemana? Gua punya dendam, gua punya firasat atur setan sendiri. Oh begitu. Oh, Lu ikutin cara gua. Iya. Sambil ke sana kita berangkat usaha. Iya, Gimana iya. kalau kaya? Kita Itu gua aja. Lu tahu kan? Rawan putih, gua punya buatan. Benar. Nah, nih, rawan putih situ punya buatan. Iya. Jangan. Yang putih. Gua punya buatan. Jangan putih, Gua. Iya. Putih gua. Ya coba. Lu jangan yang putih. Gua buatan. Lu ini, Maksud lu apa? Coba gua lihat. Lu mau apa? Yang satu numpuk, yang satu nyusut. Jangan Sama salah. dengan mereka yang jempol gua. Kakak adiknya. Gua tahu. Pasti bapak kamu kerja di material. Menteri ya. Iya. Pasti lu tahu. Kaki kamu numpuk kayak bapak. Sekarang bagaimana? Hah? Bagaimana? Sekarang begini. Bagaimana pendapat? Lu ikut gua. Baik kan ngomong itu. Ya, setuju nggak lu? Setuju. Setuju. Ya bagaimana kata lu? Gua mah setuju itu kagak. Hidup mati di tangan gua. Ya emang gua temu. Udah apa, Lek? Kenapa? Ya bukan yang mati di tangan dia emang temu. Ya bukan begitu. Itu namanya kita usaha. Sekarang lu gua yang mimpin. Iya. Jangan dari kecilnya. Benar. Ya iya emang kan saya bilang kecil kan gede itu. Anak kecil beranak kecil. Ya iya lah kan ada orang lain. Ada kepiting pada kakinya. Ada kepiting pada kakinya. Yang gua kecil bukan barang kecil. Gua kecil bukan barang kecil. Kayu tinting deh kakinya. Buset. Lah ya, apa sih yang bercanda? Ayo tinggi, Pak. Lu jangan ngomong. Waktu saya sebagai kawanan ini hari Kalau kelihatan. Sebelum kita tengok pekerjaan kota kita telah bergerak. Segitu kan cukup. Baik, kita yang punya pekerjaan dulu majikan. Thank Assalamualaikum. Iya, masih pada duduk, masih pada betah ya Bu ya. Iya, saya punya laki nih Bu, bekas jawara. Sekarang alhamdulillah, bahkan dia udah insaf. Sholat 5 waktunya juga udah kagak ditinggal. Punya anak 2, yang satu nggak ketahuan kemana, ada yang perempuan. Saya bersyukur banget punya laki bekas jawara, sekarang dia udah insaf, udah jadi orang. Girang bener saya rasanya, bersyukur bener. Saya panggil anak saya, Winda. Winda, sini Neng, sini. Sambil nungguin bapak istirahat kita di luar Neng, sini Neng. Apa sih Bu? Bu, anak saya cakep kagak Bu? Hah? Kayak mae ya? Cuma bisa aja deh. Anak bagus katanya. Neng, iya bapak kan lagi istirahat. Sekarang kan bapak namanya enak Neng, kita udah bersyukur banget bapak udah jadi orang. Lah, emang sebenarnya apaan? Ya Allah Neng, kan ya lu mah kali masih kecil emang lu kagak tahu ya bapak lu itu penjahat besar. Ya sekarang kan Neng lihat. Sekarang udah insaf ya? Namanya iya udah mendiriin pesantren dia tuh masjid emang itu siapa yang bikin? Oh, sama bapak? Gak tahu. Kirain bapak yang Orang bikin. cariin. Iya. Liburan Neng sambil nungguin bapak. Nungguin bapak pulang? Iya, bukan pulang lagi istirahat biarin. Di dalam. Ya. Terbangun. Hah? Terbangun. Biarin ini bangun. Apa? Biarin apa biarin? Biarin. Nyanyi enak-enak ibunya orang cariin semuanya. Yang enak nih lagunya, dangdut ya. Apa? Dangdut aja, jangan Betawi. Dangdut. Ya itu. Lagu Cing Elvi, Neng. Yang mana ya? Yang mana kek? Iya nih. Yang enak. Beres. Bagaimana sih? Kerjanya hiburan. Apa ibu gak tahu? Selama ini bapak ini lagi pusing mikirin tentang apa yang ada sekarang ini. Kamu juga minta. Enak-enak hiburan. Kamu gak lihat kalau bapak kamu ini pusingnya tuh keliling. Iya buat ngibur sambil nungguin. Kalau sambil nungguin masalah tidur. hiburan, bapak nggak melarang. Tapi waktunya yang kurang tepat untuk hiburan. Iya, keberisikan ya Pak ya. Maaf deh Pak. Kan ibu tahu sendiri berapa lama bapak ini keluar untuk berusaha. Sekarang waktunya bapak istirahat. Tiba-tiba ibu hiburan. Kan saya merasa terganggu, Bu. Ya kan Pak, kalau Bapak banyak pikiran, saya juga banyak pikiran, kan saya juga perlu hiburan Pak. Kalau Sambil itu nunggu apa Bapak yang istirahat. Apa yang ibu pikirin? Makan pakai semua serba ada. Iya sih Pak. Kekurangan apa ibu? Ya cukup. Minta mau apa? Tinggal bilang. Ibu mau apa? Tinggal bilang. Semuanya kan serba ada. Apa yang harus Iya sih. dipikirin? Kalau bapak pusing wajar. Urusan banyak urusan, urusan yang lain belum selesai, timbul masalah yang baru, masalah yang baru belum selesai, timbul lagi yang harus bapak kerjakan, yang harus bapak selesaikan. Iya. Bapak marah jadinya Pak. Bapak nggak marah, bapak cuma mengasih tahu supaya lain kali ibu bisa menempatkan waktu di mana waktu hiburan dan di mana ibu waktu untuk mengurusi bapak. Makannya, kopinya harus disiapkan. Kan saya udah siapin Pak, di dalam bapaknya tidur aja. Di meja makan udah semua ada Pak. Seharusnya kalau memang bapak tidur makanan sudah siap, ya apa salahnya ibu bangunkan supaya saya tidur dalam keadaan perut yang kenyang. Iya kan bapak lagi istirahat ya Neng ya. Jadi kita nggak berani ya Neng, biarin istirahat ya Neng ya. Bu, sekarang begini, bapak bukan masalah pusing mikirin apa-apa. Ibu kan tahu, si Nita punya abang. Iya. Sampai di sekarang ini tidak tahu keberadaannya di mana. Iya. Tapi biarin ya Bang. Pak, Bapak biar dulu selamat adalah gimana. seorang yang paling ditakuti oleh masyarakat. Iya. Pimpinan gerombolan tidak ada duanya, Bapak Subrata. Tetapi Bapak alhamdulillah pada saat ini sudah mengurangi pekerjaan Bapak, bahkan berhenti sama sekali. Iya makanya saya bersyukur banget Pak. Untuk tidak ikut campur dalam hal-hal yang kira-kiranya melanggar hukum. Sekarang begini, ibu masuk dulu istirahat, Iya. kita juga istirahat dulu. Iya. Saya ke belakang ya Pak ya. Mungkin ada teman-teman bapak atau yang lainnya mau bertemu. Iya kalau ada tamu bilangin ibu Pak. Ya, nanti bapak bilang. Ibu ke belakang dulu ya. Ya, ibu masuk. Waalaikumsalam. Lu, Le. Ya, Tumben-tumbenan rumahnya abang kemarin. ya lagi main aja Pak. Lagi enak banget deh. Lagi pada kumpul ya. Kalau masalah gua dibilang enak juga kagak enak, dibilang kagak enak juga enak. Lah, bagaimana sih Pak? Karena gua selama tinggal di rumah ini, tinggal di kampung ini, gua merasa hidup tentram. Tidak ada gangguan apapun. Saya datangnya kemarin bukan sendiri Pak. Hanya saya datang bertiga. Sama siapa lu? Gopal. Woi, ah. Masih kayak dulu aja lu. Duduk lu. Ya, Pak. Duduk, duduk, duduk. Kalau gue boleh tahu, mungkin kedatangan lu gue sudah tahu. Tetapi maksud dan tujuan lu yang gue belum tahu. Ini begini Pak, Nah, saya kan anak buah Bapak betul. Dulu, yang udah sekian lama Bapak tinggal. betul. Apakah salah ada salahnya kalau saya mampir ke rumah Bapak? Gua rasa lu adalah seorang anak buah yang masih simpati sama gua. Bapak ingat kan? Waktu dulu hujan kehujanan, angin keanginan, kita nggak peduli namanya hidup di hutan. Betul. Sekarang saya makanya datang kemari, saya minta Bapak untuk memimpin persatuan kita lagi. Betul. Maaf beribu maaf. Kalau gua pada saat ini kedatangan lu datang ke tempat gua, ke rumah gua ini untuk mengajak gua untuk memimpin lu. Benar Pak? Dor, sudah berapa udah sekian tahun gua di tempat ini, gua adalah jadi panutan masyarakat untuk membina masyarakat. Bahkan di majelis-majelis taklim, gua adalah sebagai pemimpin. Oh jadi sekarang Bapak keluar dari anggota saya, jadi pemimpin masjid. Gue bukan jadi pemimpin masjid dan gue juga gak keluar dari pasukan. Yang gue sarankan, apa salahnya lu kembali kepada masyarakat, menjadi orang-orang yang benar, yang bisa mengayomi masyarakat dan bisa menjaga lingkungan lu sendiri. Namanya kejahatan, Pak, udah mendarah daging buat saya. Saya nggak bisa untuk bertobat. Benar. Saya bilang hitam, udah jelas hitam. Memang gue tahu masalah kejahatan sudah mendarah daging dalam diri. Tetapi tidak ada orang lain yang bisa merubah selain diri kita sendiri untuk berubah baik. Bapak, kalau emang nggak mau saya untuk bersatu, bilang aja terus terang, jangan nasihatin saya kayak gitu. Gue cuma sekedar ngasih saran. Kalau dibilang gue tidak mau, gue juga belum cerita. Yang jelas, maaf, yang jelas, kedatangan lu gue terima dengan senang hati karena lu adalah bekas anak-anak buah gue. Gue akuin sampai sekarang sebagai anak buah gue. Lu dengar? Dari jauh kita datang kemari. Lu tahu kan kita anak buah dia. Jangankan kopi, jangankan susu, masa kita nasihatin. Belum tahu gua dia. Gua Aliando. Betul. Tetamu yang harus seperti apa, pembicaraannya yang gimana, yang harus gue siapkan kopi atau air. Lu datangnya kemari kan secara tidak sopan dengan membujuk gue untuk memimpin lu kembali seperti tahun-tahun yang lalu. Pak, saya bicara cukup sopan. Dari awal dari 1 sampai 2 udah cukup sopan. Tapi yang ketiganya bapak nasihatin saya. Saya paling suka orang nasihatin saya. Benar. Manusia mana yang tidak suka apabila di dalam hatinya masih tersisa setan-setan yang bergantung di hati sendiri. Seharusnya lu berpikir bahwa gua nasihatin lu berarti gua sayang sama lu. Kalau sayang sama gua bukan begitu, gua orang apa? Gua tidak peduli lu orang apa. Lu tinggal di dalam hutan, kerjaan lu merampok, merampas, membegal, merugikan orang banyak dan merugikan diri lu sendiri. Buat pribadi gua yang sekarang ini gua hadapi, kembali ke jalan yang benar itu adalah lebih baik buat gua. Tak. Lu jangan ngomong ngertes kayak jodoh jatuh ke tanah kagak enak dimakan. Sekali lagi kalau emang gua mau ikut gua, bilang aja. Jelas gua gak mau. Gua lebih sayang pada keluarga gua, lebih sayang kepada masyarakat gua, lebih sayang kepada warga gua, ketimbang gua harus mencintai dan gua kembali kepada penjahat-penjahat semacam itu. Oh begitu. Sekarang begini. Dulu lu pimpinan gua jadi panutan gua. Tapi sekarang lu gua gak pun. Lu membunuh anak buah gua. Sekali lagi gua kasih waktu. Lu pikirin ini secara cermat. Lu ikut gua mending lu mati. Mati dulu. Mati gua dalam tanah. Kagak gagal gua tinggal dari bapak gua. Oh, lu sekarang jadi ustad, lu jadi orang benar. Kalau gua bilang masalah benar, manusia tidak bisa mengatakan benar itu pribadi. Ini hari ini, Bu. Lu tahu umur sampai Thank you. Lu ingat, suatu saat gue datang lagi. Oh, jadi lu mau ancam gua? Bukan ngancam. Siapa tahu ada perlu sama lu. Oh, begitu? Iya. Sekarang lu pulang. Oke. Selamat tinggal. Sampai ketemu lagi. Sampai tinggal. Bang, emang abang dia kagak mau. Sebenarnya gua saya juga melarang buat dia. Kalau lu melarang dia, berarti lu tetap dia. Ya, bisa saya jangan larang sama dia. Pulang ke rumah gua terima lu. Kan belum waktunya. Bagaimana menunggu waktu? Ya besok kan kalau itu berani bareng pulangnya. Ya, sekarang pulang. Ya kalau gitu bang, saya permisi saya pulang. Ya, Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada saja. Aduh, kemana aja sih? Lagi di belakang lagi repot, maafin. Ada apa Pak? Aduh. Mantan anak buah bapak datang kemana semua? Ngapain? Dia minta dibimbing lagi. Tetapi bapak menolak. Jangan Pak, udah Pak, jangan ngikutin yang begitu-begitu ya Pak. Bapak udah insaf, kita udah enak. Bapak udah kepala menjadi orang yang baik. Bukan dikatakan benar, tapi baik. Sekarang kita tunggu, tapi kita harus waspada. Iya. Jangan ada suatu saat nanti dia datang kembali. Iya, hati-hati aja ya Pak, yuk. Iya. Bintang tamu sudah ada di atas panggung. Terima kasih. Masih banyak orang ya. Saya di sini jadi bini orang kaya, Bu. Jadi bini juragan. Iya enak, nggak jadi orang susah. Punya orang kaya mah gini, rambutnya aja 3 meter satu. Loh, Ya punya bujang belum pada dateng. Iya ini bapak kemana ya, Bapak? kenapa sih mama? Sini kenapa? Ini kok pada berantakan begini sih, Pak? Iya bujang kita belum pulang, udah seminggu. Dia bilang kalian seminggu. Iya ini udah 2 minggu belum pulang. 2 minggu dia belum lagi balik lagi ke tempat kita. Belum balik lagi. Dia udah numpuk ya. Udah numpuk, Pak Centeng juga belum ada datang. Ini kebun yang 10 hektar gak ada yang ngawasin. Biarin mama kita biarin bebek aja di sini sama kambing. Biar bebek sama kambing. Biar iya, biarin bujang kagak ada, rumputnya banyak. Itu juga lama-lama bersih. Itu mobil yang 17 siapa yang nyuciin? 17. Iya, Biarin aja kasih sama tetangga. kasih nama tetangga kita amal ya. Iya. Itu di belakang rame amat ada apa sih? Iya itu ada yang lagi ngumpul baru nyampe. Ciwakol. Iya. Ini yang di depan ada pengen lihat wakau ya. Sabar dulu ya, dianya capek dulu. Narik napas dulu ya Pak ya. Aku mah dari jalan dari sana kemarin dikawal. Dikawal. Kita jalan dari sana kemarin digerundungin. Sabitin. Ada yang pengen ketemu Bang Ojek juga ya? Sabar dulu, Bang Ojeknya juga capek. Tarik napas dulu. Kan capek dia ya Pak ya? Istirahat dulu. Bang Ojek juga masih capek. Kalau kecapean dia ntar nggak mau keluar. Sama Paulina, kenal? Sabar dulu, ada waktunya. Ini Mas Centeng kemana sih Pak? Kita yang mentang-mentang teman kita. Kita potong aja gajinya Pak. Jangan. Emang kenapa? Nah itu yang lewat coba siapa? Lu jangan tertarik untuk kemana ganteng begitu orang demen ya. Pak, bapak, bapak. Weh, Siapa itu Pak? Bu juga mau. Temen lagi. buset lah gua kayak gini anak.